Isaiah 53 mi kan hun lio zong kan hal bal cang i an tuknak vual in kan dam cang tiah timi hi nih khan zeitluk tiang dah a huap khawh i kan dam lomi hi tah mah he kan i pehtlai lo si kho maw? Isaiah i an tuknak vual in kan timi Baibal cacang kha Jesuh thawngin teinak, damnak, tlamtling kan hmuh lainak biaphuan chungnak a si. Sinain Jesuh cross a thi i a thawhṭhannak thawngṭha kan zumh tikah kan thinlung in material part kha thinlung thlarau ka ti lai cu thinlung thlarau ka ti tikah ka chimmi cu tongh khawh lomi kan chunglei ummi lei ah khan perfect healing cu kan co nain tisa flesh hi cu Jesuh nih a pen i a rung ṭum ṭhan te tikah zakhat ah zakhat i a tlamtling te dingmi si ti kha chim ka duhmi si. Nihin ah minung tampi nih mah kha Bible cacang khan lak i thlan cami asinain an lak ning tawk in le an zumh ning in zeitik hmanh ah dam phung a si hrimhrim lo ti cu anmah lila zong nih an cohlan khawhmi biatak si ko lai ti ka zumh. Sinain cuti ka ti tikah Pathian kut in kan dam ti hi maw a zum lo ti phunphai in kan ruat lai. Nihin kan dam i Pathian kut lawng Pathian kut lawng te si kha ka zumh caah khan dawkaw kan zawt tik zong ah khan a hna tlaknak si lai te ka zumh i hranhram in damnak hal hau lo ka ti. Pathian kai bochan tuk ca tu khin dawkaw ka chim duhmi si cu na khi theihthiam lo ahcun eh ti khin na ruah men lai nain Pathian kai bochan tuk caah nihin ka dammi zong hi amah bak ka si bantukin a hna tlak te tikah thi awk si ko ti khi dawkaw kei cu ka hei zumh chih cu ka dam lio lio ah hin Pathian program ka zum lo i ka zawt te tik zong ah hin amah program a si ko ahcun ka amen awk si ko lo maw ti khi ka chim chih duhmi cu si. Bawi chan kan zoh zongah cun Khrihfabu chan lamkaltu caan kan zoh zongah lamkaltu hna rianṭuannak zongah siseh damnak hi a um lengmang ko. I Bawi Jesuh Khrih nih damnak hi a tuah lengmang ko hi. A sullam cu mizaw kan dam tikah cun thlacamtu nih thla a cam i dam tikah lamkaltu nih thla an campiak hna i an dam tikah hin Pathian tinhmi a ngei zungzal i dam tiang khan zeitik hmanh ah dam tiang sawhsawh khan Pathian nih a donghter bal lo. Pathian tinhmi cu kan zawt i kan damnak hin amah sunparnak a langhter maw, khamhnak kan hmuh maw, thawngṭha bia kan cohlan maw kha ai peh zungzal i damnak hi damnak ah a dong bal lo. Cun minung i kan ruah kan ruah phak lomi cu caan tawite kan nun chung caan hi biapi tuk ah kan ruah. Kan chuah i kan thih karlak te hi. Bawipa nih cun mei hi biapi ah a ruat lo. Biapi ah a ruahmi cu kan thih hnu i zawt um ti lo, nganfahnak um ti lo i pennak i kum thong khat ram in khi zungzal ram tiang khi a kan tinhpiakmi ram a si. Minung nih hin kan hoi uar deuhmi cu nihin i zawt i nihin dam colh, nihin i kan thih dengmang i thla van camhmi phak thawh colh ding khi kan i tinhmi ngan bik a simi hi a rak hme tuk i Pathian pro thawh kha rak si lo ve. Bawipa nih a tinhmi cu nihin cu kan thi hrimhrim lai, kan zaw lai. Zaw lai, thih lai sihmanhsehlaw a kan tinhpiakmi cu thih ti lo, zawt ti lo, nganfah um ti lonak ram i va phak te ding khi Pathian tinhmi program ngan bik a si. Cu karlak ahcun mi nih cu thil cu hmu ve hna seh ti a duh tikah voi tampi damnak zong a umter tawn, mithi zong an tho tawn, cun khuaruahharnak zong tampi umter tawnmi hi Pathian tinhmi a si. Dam tiang sawhsawh khi ka dam ruangah ti tiang sawhsawh lawng khi Pathian tinhmi a si lo i khi pinah khin tinhmi tampi a ngei ti kha damnak le zawtnak kong he pehtlai khin van chim u. Cu ruang cun an tuknak vul ah kan dam cang tiah zumhnak in a hei chim zong i a chim ruang zongah a dam zong a dam ko lai. Kha a damnak kha tinhnak zong a ngei ko lai. Pathian nih tinhnak ai phuang timi kha Pathian nih rian a ṭuan ti cu kan theih dih lai lo caah khan a si kho ko. Cucaah cun sihmanhsehlaw ai tinhmi kha kan zawt i kan dam tiang sawhsawh tiang lawng Pathian program a si bal lo ti kha hei chim a chimmi par kan.